čekaj me i kad žute kiše noći ispune tugom. Čekaj i kada vrućine zapeku i kada mećava briše, čekaj i kada druge niko ne bude čekao više. Čekaj i kada pisma prestanu stizati iz daleka, čekaj i kada čekanje dojadi svakom koji čeka. Čekaj me i ja ću sigurno doći. Ne slušaj kad ti kažu kako je vreme da zaboraviš i da te nade lažu. Nek poveruju i sin i mati da više ne postojim. Neka se tako umore čekati i svi drugovi moji i gorko vino za moju dušu nek piju kod ognjišta. Čekaj i nemoj sesti s njima i nemoj piti ništa. Čekaj me, ja ću sigurno doći. Sve smrti me ubiti neće. Nek rekne ko me čekao nije, taj je imao sreće. Ko čekati ne zna, taj neće shvatiti, niti će znati drugi da si me spasil, ti jedina, čekanjem svojim dugim. Nas dvoje samo znaćemo kako preživeh vatru. Naprosto, ti si čekati znala, kao niko na svetu.